Haimena je tingchu mai, zai kelum, I Awang Riamme ne nemai, keru keu zie 16 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge kakleube lam, former Manipur Chief Minister zai Congress Legislature Party state gu leader Ikram Ibobi Singh ne sa ze, Manipur ge kakleube patbe pie ze ning tinggeu ze rei ra hangge Central Armed Police Force, CAPF sipaime je lang gai kakdaibe ze yi de lei, kagene chirunne nsang lak de lei ze kacheu de lei. Manipur ge naka kakleube patbe ze tew nsau ra hangge. Zaine Okram Ibobi Singh ne sa ze, naka Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe ze keu 18 sona yi de lei, zai kereime Army, Assam Rifles zaine CAPFs gene sipaibe bau kecham chamme mina 60,000 riamme pie ze ning tinggeu ra hangge la lei ze kacheu lei. Manipur ge kakleube patchube gene chu naka riak kechangbe ge Manipur ge kakleube patbe lam ge pie ze ning tinggeu ze rei ra hangge CAPFs gene companies kecham cham ngkai Manipur ge wangchang de lei ze sa lei. Zaine Assam Haflong Lodiram Cultural Hall ge Ziemmepui Baudi Assamme bau gu lopakenabe ndui keru keu zie 14 gene nzenai keru keu zie 15 rimai re kanduibe ze ndui luai de lei. Zai chige Chief Guest chang ze NCHAC gu MAC Shri Ramgalungbe Kome ne chang gai, Resource Person ze Samile Pame Lecturer EMRS Tamenglong Manipur ne chang gai lei ze kacheu de lei. Zai chige program luai gai lu dege Sisterhood Caroling du tew gai de lei ze sa lei. Zai chige Chief Guest NCHAC gu MAC Ramgalungbe Kome nai Resource Person Samile Pame Lecturer EMRS Tamenglong Manipur ne samsongga ze petâu di dibe ram ze sakeu lia gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland gu capital Kohima ge gari tibe mpuiki tehelak ra hangge tingkum 5 riâ kuâ kenak kai ra hangge nang gu rei lei ze kacheu de lei. Naka ngkeune ze Dhansiri Zubza New Line Project ze tingkum 2029 ndui keu riâ ge teleu luai rai ra hangge tew gu rei lei ze kacheu lei. Zai aipau sam ze North East Frontier Railway, NFR ne tat tibe keru keu zie 14 mai ge hero bambe gene lia lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland gu Deputy Chief Minister TR Zeliang ne press conference zenai keru keu zie 15 rimai ge bam de lei National Highway thortatbe lam ge mansa pau mesuage TR Zeliang ne sa ze Chief Engineerme je ngau lu ze pa ne district seruk ngkia mi gai lei ze kacheu de lei. Zai chige Meluri District ze du ngkia gai de lei ze sa lei National Highway Project bambe pi ra hangge. Zai chige Chief Engineerme je ta ze tewchu dai ra hangge pa ne rang gai de lei. Ta tewchu mak lei dizai na contractorme je lu tu nu, zai ta ze tew dai ra hangge ngau ra mak lei ze kacheu de lei. Zai chige pa ne sa ze ai project ta tewchu ribe zene land compensation kedei mi pei ra hangge petâu siabe zaine kakleube dilangbe lei ze kacheu de lei. Zaine anui Nagame nzei right bambe teilia ra hangge Manipur Ukhrul District Headquarters ge Tangkhul Sano Long aime nai Tangkhul Kathamno Asak Long aime ne hero lu ze rally nzenai keru keu zie 15 rimai ge bam de lei ze kacheu lei. Rally bam ra hangge kû gaibe lam ze Armed Forces Special Power Act, AFSPA lu tu ra hangge benai Framework Agreement anui Nagame gu beting ketieme ne kedei peipat nchi rabe lam gene Framework Agreement tewkeu lu ze tâtewkeu mak ze bambe lam ge, zaine Free Movement Regime Myanmar kedeime je henam herai tewbe bam Manipur ge Ukhrul benai Kamjong District ge lu tu ndibe lam gene lei ze kacheu lei. Zaine Assam Goalpara District ge nzenai keru keu zie 15 rimai ge gari kedibe bus benai gari poine car gi hedau ze accident tewbe gene bebam gene hangchum chai di de lei ze kacheu de lei. Hangchum chai di merua ge hangkat mpeumi zaine hangna mpuimi lei ze sa lei. Zai kakleube patbe bam ze Rangjuli area Assam Goalpara ge lei. Zaine Indiaram North East ge bamme hangge mesuiyibe sam gari tiebe, i ga kesangbe zaine nzat ga kesangbe Vande Bharat Express train ze mâtie mak ze Assam Silchar benai Tripura gu capital Agartala kakpak nrui ra hangge lat ku de lei ze kacheu lei. Zaine aipau sam ze Tripura gene Rajya Sabha gu Member of Parliament MP be zi Rajib Bhattacharjee ne rangchichak kai de lei. Silchar Assam benai Tripura Agartala kakge gari tiebe i kaksangbe nzat kaksangbe Vande Bharat Express train ze pak nrui ra hangge nang sang lei ze kacheu de lei. Tâtew tat ze bambe ge tâ point ramme runne de lei ze kacheu de lei. Makum ge kelo ze pak nrui leu gu de lei ze sa lei. Zaine Assam ge chuna ting ge chu ze duitewbe online trading scam gu cases gene Central Bureau of Investigation, CBI me ne nzenai kerukeu zie 15 rimai ge Indiaram state bebam kecham cham state mengeu zaine Union Territory bebam 92 ge kepeube tâ zaine kakethaibe tâtew de lei ze kacheu lei. Zai CBI me ne Indiaram bebam kecham cham location bam 92 ge peube tâ zaine kakethaibe tâtewbe gene mobile phone 204, zaine desktop 18, hard drive sena, zaine 11 laptop nîm pat lei ze sa lei. Zaine Nagaland gu Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak ne Nagaland Zunheboto District hangge Mobile Medical Unit, MMU ze Tata AIG General Insurance Company Ltd ne ngabei ze lat kai de lei ze sa lei. Zai Assam Rifles sipaîmpeu mina hangkat kahezam de lei ze kacheu lei. Indiaram kereime Indian Security Forces menai People Liberation Army, PLA hênamkiangna sipaîme kakge India menai Myanmar kedeime gu heram nrai border ge nzenai kerukeu zie 15 rimai tingchuage gimi kahekapbe gene. Zaine Indiaram gu Union Ministry of Home Affairs, MHA me ne ranggai beibe gene, naka Manipur Jiribam District ge kakleube patbe lam ge pie ze kemat ra hangge National Investigation Agency, NIA me dage cases ze Manipur gu government ne bala gai de lei ze sa lei. Zai Manipur Jiribam District gu relief camp gene ngkime mina hangserukme je Kukime gu hênamkiangna sipaîme ne nîm tat dime je pheu ze operation tew ra hangge Manipur Police gene senior officers meramme je lang gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Delhi helat dai ra hangge Jharkhand Deoghar Airport ge pe gu neilimbe technical gene keleu di ze take off tewchi lak ti ze Indian Air Force sipaîme gu kelimbung gene chu lu ze tat ti lei ze kacheu de lei. Pehî ge wangchang rabe ze pe gu neilimbe technical gene keleu dibe ziegene ridi de lei ze sa lei. Zaine Israelme gu sipaî Israel Defense Forces, IDF me ne sa ze, naka keu railangbe chai kagene chu ze chuna riak ge Hezbollah sipaîme je nchat ze penui ne air strike tewbe gene Hezbollah sipaî mina 200 riam ze deichat ni lei ze acheu, zaine Hezbollah sipaîme ne Israel kedei ge rocket kecham cham lang gaibe ze 100 ze hedai tew nsia ni lei ze kacheu de lei. Zai Hamas menai Israelme kakge kakleube patchu gap dadege Lebanon kedei gene Hezbollah sipaîme ne Northern Israel ge nchat ze rocket ramme zaine drones ramme puakpat ra hangge kap kai zaine lang gai de lei. Zaine naka Northern Israel ge 68,000 riame ziemmename penui ki ngga ze la lei ze kacheu de lei. Hezbollah sipaîme ne rocket lang gaibe gene zaine nggi ra hangge drones ramme lang gaibe gene tew nsia ni ze. Deirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.